Talong! Talong! What? Bili kayo, boss? May ano, boss? May 20, may 5 po. May 10. 10, 20 po. Grabing init na, boss. 20, 10. Thank you po, ha. 20, 10. Ha? Sir, talong po binibenta ko, sir. Hindi, sir, talong po. Talong. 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 Talong po, talong. Ha? Sir. Sir, talong, sir, talong. Talong. Ay, hindi, sir. Talong. Talong po, talong. Hindi na kayo bibili, sir? Sabi nyo kasi, sir, bibili kayo, sir, eh. Talong po talaga binibenta ko, sir, eh. Hindi na kayo bibili, sir? Talong! Talong, sir, talong. Hindi po taho. Talong! Talong! Sana maubos kayo. Sir? Bibili kayo, sir? Sige, sir. Meron, sir. May 10, sir. May 20, sir. Dalawang 10, sir. Sige, sir. Sir, ito yung 10 namin, sir. Dalawa, sir, na. Dalawa. 10, sir, no? Sige, sir. Ha? Talong, sir, talong. Sabi, sir, talong. Talong, sir, talong. Gusto ko pa naman yung sago nyo. Talong. Nakibibili, sir? Talong na, kuya. Dapat nagdala mo ako ng gasig dito sa labas. Tayo niluloko nyo. Kasi madayusin nyo. Talong. Talong, sir, eh. Talong. Sinungaling ka naman. Nagayito ka naman sa amin. Lalo mo yung sago. Sir, talong. Talong. Talong, eh. Talong. Bili po kayo. Ano po, may 20 po, may 5. Magkano po? Dalawang 20. Ano po? Talong, talong. Hindi. Ano kasi binibenta ko talong, eh. Talong po. Talong. Talong po, talong po, nay. Hindi na po, hindi na po. Talong kasi na binibenta ko, eh. Pang torta, tortang talong. Ay, hindi na po. Akala niyo ba taho? Talong, talong, talong. Magkatunog kasi. Talong po, talong. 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 O, diba? Talong. Talong. 20, sir, tsaka 10. 10, 20, tsaka ano, sir, na 5. Bakit, sir? Hindi naman tawin, talong yan, eh. Ay, Iloko mo kami, kuya. Talong to, eh. Oo nga, sir. Talong mo, sir. Talong, sabi ko, taho. Ha? Taho. Hindi, sir. Talong po. Binibenta ko, sir. Talong. Talong. Talong po, talong. Talong, eh. Sir, sir, ano, bibili niyo pa ba, sir? Talong, sir, talong. Tawungat. Talong. Taho, pagkakarinig ka, tapos hindi na babi na ito. Talong. Piprito namin, no? Hindi, sir. Talong, sir. Talong, eh. Ha? Hindi na kayo bibili, sir? Mali yata kayo, sir, ng pagkakarinig, sir. Sabi ko, talong. Sabi ko, sir, talong. Hindi po, hindi, sir, hindi taho. Talong, talong, sir. Talong.